Komane atum abangke nephan nangkelang selet abang ta do tahai. Komane abangke neliphan life abang ver pu nangkipu abang do tahai. Setame alam abangke ahok binong. Pini ke Sunday arni, a-date ke 24, pini 24. Pini non hetjong neli live ketheklong, Kheroni arong along lethot longle alam pi pen puthot Karbi atum areng ahu keso pu alam ke neli la social media along si ke-enlo, live si hatum kipilo, live kevang pensi kipeklanglo. Tangte non apani si heta arleng atum areng sulilo, ako pini lethot, pini Sunday arni lethot setame Karbi atum ke areng ahu so thulilo. Konat pensi labangso areng ahu keso long itum aphan nangketheng haidetlo. Konat pensi bang akhei atum itum aphan ari nangkachirung haidetlo. Non nangli pen neli Guwahati dam seta, Guwahati neli dam setame hadak itum ining chikang hai. Chennai le dam setame itum ning chikang hai. Kopi apotlo pulote dak ke nelitum adet kali, nelitum aphan nangvai abang ave pu ajoine si bang le Chennai, Tamil Nadu le ili dam pen bang aphan nangvai pipit tame ili ning chite, tapi ning chita, ning chite ingnek dun rong ili kali ma kalang. So, tangte Karbi Anglong along make itum longle ahemphu atum aphansi areng ahu nangkepaso, ari nangkachirung. Konat ajakong lo kelongpop make. Lake ajakong kelongpop make dak Karbi Anglong along voters kejok ajakong dokok pulo. Longle apatta ingthan nangji pu APHLC atum pen ningje voilo. Trading license ingthan nangji pu ta ningje voilo. Oh, lapen ke keche ke bidhan voter list ingthan nangji pu ta ningje piklo. A-Karbi atum ke karju thekthe binonglo, aphu tarlok along kopisi kedolo ne chinidetlo. Ata a-Karbi atum si, itum a-Karbi atum si aphu tarlok along, itum emethang akhei aphan kachinghonji ajakong, aphu tarlok along thapthedet si, tangka kedo aling, tangka kelonglok aling, pharo pho kelong aling, suri isi kelong aling, Orunodoi nangpi aling, sang ration card nangpi aling pu ajoine kamatha pen vote pidet ajoine si pini arni lason nangmanlo. Non ke bang akhei atum ari nangchirung haidet ke lahelo. Tangte itum labangso BJP aphan jongsi itum pehaidundedet pu asonte, ilitum aphan bang akhei atum ari nangchirung haihedetji pulo. Itum aphan nangtheng haihedetji pulo. Itum aphan langtang langthak haihedetji pulo. Ta kopi apotlo pulote BJP aphan itum vote kipi abang kephai pulo. Nangli ration card along tame ajat cho-en-unlo pulo ke, itum nang pulo ke cho-en-unlo nang pulo. Setame nangko vote kipi ke nangmethang edet elongri aphan pitu edet elongri aphan le pinoi pu ko-an ne itum APHLC atum pen kehang kesarlang rat atum ano along lutledet ma? Ha? Lutledet ma? APHLC along ethe theni kachipu peng lapong ke ardak ke dolo. Ba ar kaprek a-party along dolo. Setame dak abang ke itum abang ke la ethe theni ke hem isi angbong le lam kachepakeng pen kachebohong lahaihui ta, lahaihui dolo. Tame cheme bom klem bomlo. Tangte nangtum rat atum kopi apotlo? Lahai nangjong non prang ke. Lahai alam nangtum matha thedera. APHLC ke emethang a-party lo, emethang alongle phelang kachiraikom a-party lo pura. Nangtum vote nangpidet pen apahaidet asonte pini arni lason alam ke, lason akesung kopi ta ipon pu. Non abang ke inut banghini si itum karjulong cholang. Mo ke mek angden angden si itum aphan nangkethengji, itum aphan, itum aso aso aphan kopilo kerepji, ke-entapji, mo lahai apor ta nangleji itum along. Tangte non ke itum ke pulo kadi BJP atum ke ingtang soilo ba hai laplo. Setame alanglitum ke methang akhei aphan kachelangrem, methang akhei aphan kachelangji aphan ajakong ave. BJP atum ke, latum ke high command alam arju nangji, central government alam arju nangji, Assam sorkar alam arju nangji apotsi Tuliram Ronghang Karbi pu tame Karbi akhei aphan lang ingtung ong, chingso ingtung ong tame alangli rap un-e lapen klem un-e pu APHLC atum arnivang kehang kong. Kopi apotlo Karbi arat atum nangtum ano along lutledet ke? Nangtum la Orunodoi tangka pen non latum akesung rapdun tha to, pejokdun tha to nangtum. Orunodoi tangka pen, hemso tangka pen, ration card pen nang lason non akesung pejokdun tha to. Unji ma un-e? Lasi itum abang ke ajat le punon, ajat pen tangte emethang a-party nangji, emethang a-party haivek nangji, emethang a-party ansi vote chipi nangji pu kipu ta dem abang ke lahelo. Non ke pini non apor pini Karbi atum areng keso ke ante Orunodoi tangka pen ilitum pejok unji ma? Atumi dik het areng solang, ako pini Sunday arni, pini tame Karbi atum areng solang. Labangso Bihari atum ariteng pen, labangso ajakong kelong kok ke, konat nanglo pulote BJP aphan vote kipi nangkepahai ajoine. Aphrang ilitum regional kangtang hektik ahut, aphrang itum dak ASDC nang ahon regional kangtang hektik atum itum aphan bang akai atum manang kiri. Ta kopi pulo non itum aphan manang kiri ke. Nangkipipe adim, nangkipipe athe abangke, bang akhai armu dopiklo, bang akhai nanghai thorlo, bang akhai halongle pi aveplo, bang akhai aphan vote kejok ajok kongpi det ajoinesi, pini arni bang akhai abangke itum aphan akhai thorlo. Lasi ne kaita ningjekom, neke non pan nai, ne non public angno, ma social media angno ta ningjepo. Nephan bang nangthengtop pen ne kithi ta kithi, pharsi nangpidet pen ne kithi ta kithi, lapen ke jail nangpengthot pen ne kithi ta kithi, lapen hem me kejang pen ne kithi ta kithi. Tame lason non apirthe kevang abangke, ne un-o un-e non tame edet elongri kacheraikom aphan ne klemvekji lapen ke, nephan social media along chong hele BJP IT cell atum nephan nangpon tame nangpangpon nang. Ne jak daji. Lasi netum kaita nangkejongver alam ke lahelo. Itum apar, itum abangke BJP kepahai abangke bang akhai ke chekebe aparty, chekebe aphansi kepahailo. Lapusi itum abangke laso party along kedun nangne, emethang aparty along le do nang. Itum emethang edet elongri cheraikom nangpo, arnivang netum kehangkonglo. Neli dak kedo abang kali. Neli dak chongdat chotsi kam keklem. Ne tame asapso dukan chukim chom masi ta kam keklem-ilo. Nangtum ke sakuri do, ajat do, tangka maha do, nangtum longle phelang pen ne kejor det ahormu dopik. Tame nangtum kopi pulo, nangtum methang akhai aphan chinghon thekthedet ke. Neli ha 2019 pen pini arni, pini 2026 an neli kam keklem tame, neli ta methang ajakong pen doklo. Ne nane churungdam, kachurungdam puta ave. Ne nane kachohangdam puta ave, ma kakonam komat ne approve theklong pulote nangtum rat social media along nephan paklang ta chok. Setame neli methang atangka pen loksi lahai akam kachiklem. Lahai akam along keklem dolo. Kopi pulo pote J.I. sir inut nangthanlo. Itum ha 1951 aningkan pen penang 2026 angbong an setame kaprek kaprek aparty atum edet elongri cheraikom nangji, Sixth Schedule aron ateng pote keche kebe itum longle nam longle, dak lo electoral roll vote jok longle pu J.I. sir hem itum aphan nangthanlo. Lo ko-an ne aningkan me jok ta nangthan abang ave. Tangte labangso akerang kethan alam ahok ma kali ma pu netum Google along search lo, langlo, ahok asaidelo ajat alam ta. Ahok saidelo, aketap chenamlo, aketap along porhilo, ahok saidelo. Ahok alam pinak apotsi labangke ili ta edet elongri cheraikom nangpo pu. Neli ta nening arlo tangke thapthot. Ajoinesi neli APHLC arong klam along kevang nangkachesongdun. Neli aphrang pen ta ne, neli politics along keklemdun amat kali. Tame APHLC abangke, labangke inferior a political apotsi labangke neli tame APHLC along klemdunvekpo. Lapen ke ne klemdun thipji pu ne decision kache-en. Tame pini arni itum a decision kache-en along ahok akamatha atum along kopi pu rat avedet. Kopi pulo rat ave vote jokjedet ke. Orunodoi si kethe-olo ma. Orunodoi ajoine pen non athok kesung pejok pontha ta. Laso alam kepejok pontha. Non dak chot kali. Ahoi adui pen chenglok. Ilitum along kesung phopik lang non ephrang. Non ephrang along kesung phopik lang. Tangte la BJP IT cell te nangtum hadak neli dak social media hongjai pen nangpulo. Nangtum ta nangning chelarnoi, nangning chelarnoi. Tangka pen ajoine pen pekhai ka aphan kachesong atum aphan kepatikukdun ke mo nangtum posetji. Nangmethang si nangmekri chejangji mo. Non ilitum ningje le tholo Tuliram Ronghang Karbi lo. AP dak BJP along kedo atum, MAC pen MLA atum sami Karbi lo. Tame ruling party pu ajoine masi high command alam charli nangkok apotsi emethang akhai aphan chinghon ingtung-ong, klempi ingtung-ong, setame alangtum klem un-edet adim abang dak helo. Neli hitame, nemethang apok aphan asonte, mesen a political party pu asonte, neli ta aphrang pusi chelang un-etpo. Neli ta nemethang atangka chepadam rarelo. Neli ta nemethang atangka pen, jangthu jethai pen, meeting dun rarelo. Hitame kopi apotlo pulote, APHLC atum kekhai aphansi klem, BJP atum khai aphan klemkle pu, ili chini peme. Hala nane assembly along pini asimik edeng dun arleng alam keningje dun lale kiti-o kali. Ningje dunlo melo to thang problem ave. Tame mut pi dak ete methang akhai aphan kachelang nangji pote, PGR, VGR along sob eviction non, lapen ke keche ke methang voter list ingthan non, Hemprek ta to, non amat long un-e, long un-e nang. Setame electoral roll ke ingthan bom tame lo mati. Electoral roll helo latum ajakong lo. Latum electoral roll alongsi ingthan pet lote latum ajakong si avelo dak. Lake electoral roll ke lake local identity card lo lake. Ne dak amonit, ne dak asor, dak arong pu a lake approve lo lake. Voter ID ke. Bujilo bo, BJP IT cell atum. Lasi nanglitum dak non akesung along nangtum lamthe si chipin tha. Lamthe si jong tha. Neli nangpuver lo kadi. BJP along kedunlo pusi ekhai aphan kachetengnelo. Ahokpet alamlo lake. Nangli jongsi BJP IT cell kemanlo, BJP along chepa-okdunlo pute hala ka komane a-Karbi aphan bang akhai aphan ngotot ta lamthe si ningjidun haihe ke ante. Non itum PGR VGR along ko-an itum a-Karbi atum, ya, itum a-Karbi atum apran damlo ta BJP IT cell lamthe si jong haihe ke ante. Non patumi, patumi di Karbi atum areng solo, non ke dak Kheroni along, non areng keso, ka BJP IT cell lamthe si jongdun haihe ke ante. Lahelo ke ante nangtum nangkekok krai ke ante. Nangtum nangkekok krai, ador ke poisa pen nangkok krailo nangtum aphan. Poisa pen nangkok krailo, poisa pa lang nangtum nangkekok ke, chiklo jon pen nangtum nangkekok ke, suri isi ador ame bonte. Suri isi nangtum cholong thek kedam ma. Nangtum kam choklem thek kedam ma. Non it methang ekhai edet alongri nok kevir pu. Itum 100% angbong pen Karbi atum ke non 35% ansi do cholo, chimunthi tha. Itum kaprek kaprek akhai atum anke amethang a-state dolaplo, amethang a-country dolaplo, Karbi atum no konani ilong dak Karbi state dolo ma. Ave itum hok dak kathai ave, itum thiji di reng dak helo Karbi Anglong helo. Lasi nangtum chimunthi pame tha. Non pini ar Sunday arni ta non pini non het ta Karbi atum areng keso. Karbi atum longle patta che-otdong alongle si bang akhai atum kithi pulote kopulon tela. La, itum a-government ta bang langtotlo. Longle patta ot kan aphi ta bang langtotlo. Kopi pulo kelangplot ke lake? Athema BJP ke keche kebe atum kachoseng a-party. BJP ke keche kebe atum kachoseng a-party pusi lake bang ta netum a-party si kehailo, netum si jakong dolo bang chini-etlo. Apotsi latum hitame kopi pusi latum itum aphan nanglangplot haidetlo pulote amethang a-party kehai pulo. BJP ke keche kebe a-party pu netum rat aphan thanpiklo lake. Itum a-party kali, itum local party kali lake. Itum dak kachoseng a-party kali, dak itum methang akhai abang kachinghon a-party kali lake. Non BJP along kedoplong MP, MLA atum sitame khai aphan klem un-e. Alangtum kacheklem pon ke amethang apok, amethang ahum purti, lapen amethang ahem ari kachekimji aphan chotlo lake. Lasi ilitum jongsi ahokpet emethang akhai aphan chinghonlo pulote nangtum non kevangji MAC ahut asat langkha pulo ke nangtum aphan. Karbi atum aphan rai un ma rai un-e ma asat langkha. Non BJP atum ke, BJP atum ningkan 15 non running bomlo. Tangte ha Congress sorkar ahut ta Tuliram Ronghang ta ningkan 4 ke CEM manlo bonte. Congress sorkar ahut ta Tuliram Ronghang Congress lo mati halaso ahut. Ante alang a-CEM manlo ke ante. Ante non halaso ahut Congress remi dokdoklo, aphi abang ke BJP nanghai dokdok apor ahutlo. Ko Tuliram Ronghang abang BJP along vangjui, vangdet ma alangli CEM klemphitlo ke ante. CEM klemphitlo ante. Alang abang ke dak CEM kecholok, keklemlok si ningkan 20 bak dolo ke ante Tuliram Ronghang. Tangte pini arni an tame chonghoi akhai chepajok ke ante lo. Ha? Chonghoilo ante itum Karbi atum keraikom avedet ke ante pini arni an sitame. Chonghoilo ante itum Karbi atum bang akhai longlok areng keso dun nang ke ante. Iphan jongsi, itum aphan jongsi, arleng do-an angbong si nangtheng thop hai, ebeng nangpapu hai pute, mo komatne inut banghini vet bam jomjom hoge, bang ke lahai laso kechujeng athek lo iphan nangkemathaji ke, lale mathanoi. Lasi nanglitum jongsi BJP along le do putame ekhai aphan mathatha, BJP IT cell atum la nangtum non hai tiksi nangtum sekai 1000 longdun chotji. Nangtum sekai hini, nangtum 1000 nangtum kelongdun pen nangtum methang akhai nangcheraikom un-e. Mo BJP asorkar nangremdet aphi kaprek asorkar atum vang ma nangtum non kaningje alam pon nangtum aphan nang-otlap pulote nangtum komat nangtum aphan nangkerap pon ponte. Lasi mathatha, dei mathatha. Nangtum bang akhai aparty along dunde ra, ba jo tangka jone dodun kachok sitame nangmethang akhai aphan le nangtum vote chipinon. Nangmethang akhai aphan kepahai biarji aphan le vote pinon. Nangmethang akhai kacheraikomji aphan le vote pinon. Imdet elongri kacheraikomji aphan le vote pinon. Orunodoi atangka to nane, hemso atangka to nane, job card atangka to nane, hala lakhpati baideo atangka to ho. Lahai pen ajoine nangtum vote piri. Tangka to, che-en dunnon, kam problem ave ta nangtum vote pi abangke methang edet elongri aphan nangtum le, nangtum matha pame ra vote pinon. Nonke APHLC non asonson akesung. Nelitum APHLC atum le ningho nangchinghitdun he, nangdodun joi pulote BJP atum ke ningjejelo, rat aphan paklangklelo lahai ke. Methang akhai sung-ong puta la chipupelo BJP atum ke. Non itum APHLC atum abangke JI sir inut IAS retire pu pini pina police langnep chek JI sir nangrapdun thekpo akamatha ajoine, itum laso aning kachethe ajoine pusi pini arni APHLC atum along peri repin kam klem. La nangtum bujitha BJP IT cell atum. Nanglitum tangka ajoine pen det ilongri kachepevirji akam ke nangtum klemkledet si keme. Chepatar ho chepatar nang, itum ekhai isivet, chinghon ho chinghon nang. Setame ilitum ahokpet akachinghon ne konatlo pute idet ilongri cheraikom helo. Oh, itum idet ilongri cheraikom, idet ilongri abang cheraikom kedai masai jon chepajun kruk, chepajun kruk le kachinghon kali. Lang gela si kachipi le kachinghon kali. Ai, idet ilongri chinghon paprang det nanglang. Idet ilongri jongsi kevirlo pute nang Christian abang ta nang dak nangdim avedetji. Honghari abang dak nangdim avedetji. Hala Lokhimon kardom atum dak nangdim avedetji. Idet jongsi avelo pute itum ekhai ta kevirlo, idhorom ta kevirlo. La chematha pame ta. Lasi non ephrang kevangji non MLA election aphan 7 months, 8 months lo. Nangtum labangso angbong nangtum matha non. Jongsi APHLC aphan nangpahaidet pute khei longri cheraikompo. Jongsi nangparemdet pute komat amonit ma bang akhei pen areng keso non. Bang ko-an chinek anta netum ne lamthe si nangji ante. Lamthe si nangji ante neke, non ke ne kang. Neke kopilo pulote, jongsi APHLC nanghaidetlote khei longri cheraikom aphan klemdunpo, jongsi APHLC nangpahaidet pute neli abang ke politics ke lutlelo ne. So video hoi pen nangpulo. Politics lutlelo ne, bujoipo, ne methang business choklem longpo. Lapen komatne areng keso, komatne abang ke piti kachenek pute kangnekdun, kipudun, la-an avelo ne kam ke. Next pen ke lasonlo. Lasi MAC election ahut jongsi Karbi atum aning chelarle pen non atengsi BJP aphan pahaidunbomlang pulote halaso ahut netum mathapo. Jongsi to BJP atum jongsi idet ilongri nangchinghonlo, lapen keche kebi atum aphan voter list nangthanlo, lapen ke Sixth Schedule aron ateng cho-otthip si dak abangke Karbi atum si jakong dolo, angton ta bang akhei si man nangpidilo pulote neli ke BJP ta chok. Seta jongsi bang akhei atum non ason nangchinekbomlang pute BJP abangke itum Karbi arat atum reject vek nangpo, reject vek nangpo, reject vek nangpo. Jongsi reject jek pulote Karbi akhei abangke virvek, virvekpo. Lahelo. Neli lamthe la-an si ingtonkoklo. Pidi ke ning dai kanglo pusi neli lam ke ningje chokchedet tahai. Setame nangtum nephan diya thap si neli labangso video pen nangtum aphan nangchungrilo, kardom.